sido dengan wasana berbeda berbunga berpakutui di luar antara buah lima menjalan Tuhan biar sabtu sadina satu potongan keluarga kami lima keluarga sianipar keluarga kami semua berkatulang mula sampai nahulan kami biga kami naruh di sof untuk may diberikan kalaiku kay botongku ng suwali amang po iso. Naporu, roro kami, hula-hulang si Majuntag, na siya kutagijak, pasahaton, ulos sabot, ima ulos na barbudi, makokop, ulos na renggam mo, jala ay paso mo, ito sulit pinagparmo, ang sungonito ang boro ng parzolo, di tinggal mo, tanggal masudia kabar saya itu mau mana bermabani kalau di tanuan langsung itu sudah binoparmu sehat masudia lancar sudah ke rezeki karena nilunan di tangan di taruh perserangan Tuhan patentong nama masu kemudian dihina permu naboruda Puji Tuhan tapaligin basay tungod di panang mata narion di muna sa luhna akang burunani lainami ng kanaburnani natutong mga lakay pasok dihita buhi tapadupang di bagasan partikyan na huli na ganon ima dinamarsyala matulu di nagtakas tabalagado bakit ni naburnami na observador jadi hukum si manay dia muna sa luna at lain namin bela namin sa luna ng kalaburo namin digukujo yung muna rumah kami takas pulang muna na rosya panyaran jadi ng perjulo silo namin tuho ng guru besok kami naging berbulan na rosya panyaran nalaho pa sa aton ulul sampai dua di luar satikyon. Nanak sirong nami berjulang baru sa kami ulang naingot dito na daho ingong ibadah na siya Tuhan tayo ikaw masirang mahaw namang guru siya na bunamyon na sinirang ni Hamati Ari. Jalan sahat do tamyang nami tamyang muna sa luhuk na namang guru di luar satikyon tekas nagpasatong namin ng anak marbaho po siya boru jadi amang boru manasong dia pe ulos sa petulan nagpasatong namin ang boru ko dalang ito yung nayo terupan ni bata siya gitu be tukijam ni ari asa diliang di bata lalu be ho ahibaso turni pikiran lahu batu berdiri niyo si aka pinaparmon jadi suak-suak ni matutong dihawa kaleko kay wadok ko sa luk na mamu yan ako binaburnang dak sa matuon kan yang naay matong asapay matuwa diyang burkon laksok suoni madihamuna sa luk na paparana jadi tapi matong beruta na pedagogi at kahata pasu-pasu asa bukan nabi ma sanguyokon mi si dua sumur dalam ikan tangyang nabi tuluban lebada asa hadu halko ma dugu-dugu
atau nanti di perwong nang salwa dua mamang buruku iring anak betul-betul ni bahuku satu nomor ini satu nomor nono ada yang berada jadi sok sori mata tong di wakta seru na pagparin ng burukol mula kata pasu-pasu kata tangian ada begitu ginamit na unan masuk siap tulang muna narosan panyaran jadi sasahak kasulu sahak batu-batian Kung sa tayo may ulos sa pito ang uro, dia muna sa na sahak kamu horas sa lagabian. Budiman. Maulia tema dihamu sirajan ni huda-huda namin. Sahari budak kupasat kami, maulia tema diharorong muna. Iba na marsyara di Vegasat Tikyon, inaong jumolo, marujumolo sa dalina sa tonga-tonga namin, iba o pugda boru na uksarong matuway. Jadi di Vegasat Tikyon, amang raja. Di Vegasat Tikyon, amang raja, inak sorry pada. Somahay mangkar anak nagok jada suatu tama natutunan yon anon nagdolo-dolo matito tuhatukuan ni hau marurat tuhatukuan ni hau berbulu jada songo percaparan na woy upatupahami anon malaw sepakaton nami tuhamu amang raja do inak saribada molo tuhula-hula nami aladong do hubot kami sompusi cakar mangihum na ina pagiruan nami alay molo dihila na mardokat tumu do ina mardokat sa ulaw do tumuro nami sa luhum na do tuwalali nami cabar diano pagma ina Panginoon nami so kung ina Panginoon nami amang raja do inak suripada molo tigulang mapasat kami dihamu so kung ina hata huwa sa kami pedua di suhu mola deh Suripada was hamuma jolo hami lau majahawon songon jujur niwon ni dainang naung dimoro postang diarban tapa adu padapon ia na upopar hami ima na oppu borotan sianibar 5 may anak konna tolu may di kota Cane sada may di Pialangge sada di Sitaputabo jalaon ma upoparhon hami luluan na pinarsangapan amataraja inang Soripada ia opung nami namar guar situa Raja Liga op sianipar oppu martaja mangalap borwi boru na baban sian sitapatamoon di basahon borni rajai boru na baban siat di basahon tuhat tama diopung namion opat anak bawa opat boru ia anak siakangan namar guar oppu rohani sianibar mangalap borni rajai boru na baban boru silaban anak si nomor 2 namar guar oppu Herbert sianibar na mangalap borni rajai boru na baban sian sitaputamoon anak si nomor 3 namar guar oppu Lohot sianibar na mangalap borni rajai boru luban toruan sian huta bahal batu anak si nomor 4 namar guar oppu Herianto sianibar na mangalap borni rajai boru na baban sian huta paniaran omma na upoparhon hami luluan na pinarsangapan amantaraja inatta Soribada ia opung nami namar guar oppu Herianto sianibar na mangalap borni rajai boru na baban sian huta paniaran laos di basa-basa tuhat tama binasida tolu bawa 5 boru anak siakangan namar guar oppu Aurelia almarhum na mangalap anak siakangan namar guar na mangalap borni rajai boru sinohang sian mutar namar huta di Jakarta
Amuse, anak si nomor 2 nomor guar Opu David Edward Sianibar. Ima nama ngalap boru ni rajai boru si majutak sian hutagijang onar runggu. Damangomma na upo parhon hami. Namar huta di huta Sianibar sita botabohon. Anak si nomor 7 nomor guar Opu Josephine Sianibar. Nama ngalap boru ni rajai boru silaban. Boru si Tomeyang sian siatar. Boru siak kangan di bahuta hami mai tu anaknya mengurnami marga nababan sian silabota burulu. Boru si nomor 2 di bahuta hami mai tu anaknya mengurnami marga si hoping sian buta. Boru si nomor 7 di bahuta hami mai tu anaknya mengurnami marga raja guguk sian hulta muara. Boru si nomor 4 di pahuta hami mai tu anak ni amang boru nami na marga siaturi sian huta paranginan. Boru si nomor 5 di pahuta hami mai tu anak ni amang boru nami marga siaturi sian pasar Ciborong-borong. Luluan na pinarsangapan amat raja inata soribada. Ia damang namiyong marhasohotom ma tudainan nami naung bostang tabaru-barubon tikion. Ima boru ni rajai boru si majutak sian hutagijang onar runggu. Namar goar Opu David Edward Sianibar. Ia dan yang namion ima namar goar masta boru si manjutak. Natubu di tanggal 2 Februari 1956. Tu ni nami boru basaribu sian hutagijang onar runggu namar hasohotan tu damang namion tanggal 27 September tahun 1976. Di bahasa Tuhan tema dinasida obat bawa 2 boru. Ia anak siak kangan ima hami au sendiri namar goar Ahmad David Edward Sianibar. Nama ngalap boru ni rajai boru pak pahan sian pasar Ciborong-borong. Di bahasa tuat tema dihami tolu anak bawa namar huta di Jakarta. Anak si nomor 2 ima namar guar Amaroles. Nama ngalap boru ni rajai boru nababan sian huta paniaran. Di bahasa Tuhan tema dinasida 2 anak bawa 2 boru namar huta di Jakarta. Anak si nomor 3 ima namar guar ama Silsilia Sianibar. Nama ngalap boru ni rajai boru si Tumeyang sian huta raja. Di bahasa Tuhan tema dinasida 2 danak boru namar huta di Bogor. Anak si nomor 4 namar guar mai ama Jones Sianibar. Nama ngalap boru ni rajai boru tapu bolon sian huta tantom kota Sidipuan manang tano tombangan. Di bahasa Tuhan tema dinasida sada bawah sada boru namar huta di Cirebon Jawa Barat. Ia ibu nami siap kangen namar gor Oma Alek di bahuta hami mai tu anak ni amang buru nami marga siahan sian huta pohan di bahasa tuat tema dinasida 2 bawah sarawuru namar huta di pohat tonga silangit. Ia ibu nami si nomor 2 namar goar Oma Iren. Di pahuta hami mai tu anak ni amang buru nami marga nababan sian huta harungguan. Di bahasa Tuhan tema dinasida 2 bawah sadaboru namar huta di Palembang. Jadi hami pinok pernidai naon anak parmain boru hela dohot pahoppu toropna 20 sia halak.
luluan na pinasangapan amat taraja inang soribada iya day nang namion nong jumolon nung di bagasan parsahiton leneng na lobi 8 tahun jala marujung ngoluma dainangon di hari Selasa tanggal 3 Juni 2025 pukul 4.00 manugut niari tutup usia ma dainangon ono pulusia tahun 4 bulan jala guarni ulawon saur madua luluan na pinasangapan dihamu amat taraja inang soribada tanlumobi dihamu raja ni lungat tubuh raja ni boru raja ale-ale tanlumobi ma dihamu horong di parrajaon nami asa dibuan hamu hami pinopar ni dainangon di tangyang muna asalam tabbay di jara di pasik koptuhan tama di hami pasu-pasu na madragami 7 luanon met ibur magodang namar sekolah marhabisuhon nagarijo dapotan tabadi bangkat songonima na buhay di patol hashami jujur ngoluni dainang nalion luluan na pinasangapan amat daraja inang soribada monotung adok utang manang singir ni dainang nalion radido kami manggarar dohot majalosa mauliate sidok budima siang hari Bui hitam Marlas ni roha nao Kesaya hon are-are ni dinamo Angas berturun tama Ikabot ikina Tingana parayan sa kanya Yan si Tawanoko Sa horas pa Higa sila na tinigalohan ni dinamo Walutupe pagduro din ako Panginoon namin eh Panginoon muna din Ay pagduro makanamasura Jadi so hindi may patuhan ko law ka paratod din ako so hindi ka nang lihaw muna subiyak ka pinagparilin ako Iyatuang makakagabiyo Diyabay ito ang muna kahiduo Diyabay ito ang muna kapaspas na margalami As oras mahami Oras mahamuna ang dinami Tuhon na patuhan namin tuwang nangyari sa besikya Gayong kaya nga parmukan din namin Masawin pa si Hari Natito na niyo Kailangan madoong kong ulang-ulang Yes, balog ka mong matusok-balog. Namin. Sa mga liyak, mga liyak, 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 pagkabiyan, liyak, sa araw, liyak, sa araw, doon, nakapasok-pasok, kanakaroon, sa hapot, suwari naman ito, siyanin, sulit, akanatigil ho, na limuwi nito, parang na, kailangan maapot ang liyak,
Bijak kanagandang berita niya moraw, berita niya ranako. Tuot ka bisuho. Isang tamang asal bubuhan ko sobrang asal huduhan na cara. Jangan ma pinahon na ay buwan na ibang para ako na si video kasama para sa luma to. Amin. Rono kami por ketiga lekto di tahun kedua ini membawa kami dapat sektor. Jadi tengok ketorok kami pas marwani dari kami. Walaupun pengen naro mendapat koma berkait pasal nasiba. Isol roh kami di naturut kami berduka cita ala di paninggal hon pada ina na tahawlong dia agiat ma di atau imana hidup hatta tidak punya kalau terlihat do kehatian dia huwa kada tingal hon ni yon nang kaon kaya dari pas-pas tua kamu kita bagi saja dulu terlalu yo pindah like tu kita bama kajang dulu di hamuk na lekko atau mudah-mudahan kan hukna akan pinaparmo tokan Tuktok kami boy nangiru wakak katulungan na kutok-tokan na ako. Jadi songido. Jadi songlok pehar nami Panginoon namin matutoklan ka na manok kasahe. Kami ito ka diya do. Ayaw ka kita. Buong na ako sa unang gabi. Hamulat tayo ng manok talagang kami. Las maramu matrahamu. Kemudian banyak teman-teman natua. Takot din na po kejadian di sana. Tuktorok kahit masok po hamuna. Dali mahamun magkaro dalam asmara namin hamuna magkaro kami kaya sama ada pagkakuna. Jadi songono tumalok sa mga anak kasuwan na sigaban tanganna asmara mo. Aramatik din mga pagka kakari mga karido bagay no sa parmaya pero kamulay nakku. Wala tuk pe ngaro na parjolo jadi parmay. Wala tuk pe na parkuni aro na kay mana ko kita. Nasa namin na ito, nakarap pa lang tao dihita. Jadi kawanima, pagtantaan ng mga batang namin, pagtanaan namin ng mga batang namin, asarohan ng kapatamu. Paro. Boru na boso do boru na madua do si madoni boru. Nai madapotok karu. Adong hata ni atu na madau dak sudah pulu sosok padia. Dak sudah mako segala tahu sadia. Raja nami Ola besok mana nak boy pasal kami kalau para sokoni kamu akan udah nami las marwah ibadah terlalu bima atau di yang mau mengambil raja nami alani musim nami amin yang roh kami untuk pulau udah nami ada bang musim kau musim
naroha bilang ko masyado. Kaya mo muna pa sa tabi kaya kuha mo naman ko sa kapakula. Pas masisak ka muna ko habi daw karang kula. Kung ni mahata sa tabi. Sila dulu ang guru. Ay be, yan. Wala nga si Kong, pero guru namin yun, kapatid namin yun, malabuan-labuan, hindi pertuan namin yun. Masasarap magabi sa doktor ng doktor, usulian nga rin namin ito. Doktor at kapatid. Pagdamang ma, si Tito ay restaurant mga tuwasa. Grabe! Nadong di sigurong borong. Lasrohan namin mangidaham sa luhut na. Ihamo na madong tubo na marhamarang sa luhut na. Karlo mo bima isdi o para ni moto namin di bagasan ni Tito. Kami rin namin dapat rin namin sa borong namin. Mula tayo maju mula tayo tutuhat na perninggal basa. Ala tiur daw laut di bagasan ni Sadarion. Di bagasan as bro hingga sa luhut. Kasi marwani de badatong di paso-paso mapagsorat ka. Di paso-paso ng rohan ng pikiran ka. Asa tiur ulaw to, di baga sa las niro halapabor hanton. Iya may boto namin na sa urong magwaw tingnan ang parilal pas sa tinani. Ala niya dorak sa tataruhon mahiti ulaw tayo di baga sa Misa Darion. Ison rohan ito ulaw-ulaw muna. Si Majut at nasyan hutang gidjak. Huwag kami dorak sa Liboru, parbuipir. Patahonan namin doy. Asa pil mabukti. Ang bang bere namin sa luhut. Soni ng buru namin. Sidonon namin siya kula-hula mo tulang muna si Majut at tuwa mo sa luhut. Sa dani rohaydo ka din. Sa dani rohaydo jumulo tayo. Kapangido sa debata. Sa maghiti na sa daw ni rohay. Gabi jumpang akalas ni roha tujulan na rin. Ubuto kami do sa luhut akangan pinikiran ni roha. Wala ni di hamok kabiri namin. Matangiyang mahamuto debata. Asang giya ituturi rohan ng pikiran mo. Maghiti hulaw ta di baga sa Misa Darion. Pas roha mo. Mula di baga sa tangiya kamu mangula sa Darion. Pasti Tuhan akan mendengar. Alam nido, akan jaman nabis mo sa luhut na kabiraman. Jaman nabis ka. Asang giya mamarhiti hulaw ta di baga. Asa bandamang malihami ko ng mula-mula. Das padumudamang matukodang sobre. Asang giya marmula grabe marmula sa mga oras kitisali na pangulan man. Banamang naulina. Mauliw tayo mga amat por musik namin. Alanong nga diuloy ako Panginoon namin. O pinuay bandamang malihami. God ang marliati. Asaw pasat kami ulas mo. Si pasatan namin. Sa loob na paparan na ikiboto namin ni Pangasa Titikil. Banamang naulinin.
Dosa pemula jadi para bukti ambulan Tuhan kita soalnya lupa menggunakan Tuhan guna raja menggunakan raja Simajuta. Gabi mula perbusinan. Kesalahan bila menukar hujan amil dengan raja Simajuta macam kita kadang mengangkat sungai. Besok kami ro hula-hula marga na baban siap panyaran lima na mga dobi gukod do zuzu muna na masyala may tutu na marizumolo na buruon siap tunga-tunga muna siap tunga-tungata jalanong atakas di bagasatikyo di sinarhamu marto manyalaman Pangiron namin tong turupan ni Dewata tujulan ni Arayon sayang dirma sinar panggabian sinar na pahorason tupapan ni amatan na martua ni Dewata dihamu sa luhur na at kapinopar ni hindi hamu kaya nakon na mjinalo muna marhinde na kasipatipon ni Tamate ala ni kabere ng haburo taksutama hamu mandok maulati turupan ni Dewata
di Bergasan Tikyo. Aka bereh do takamu. Godama godam mula-mula. Las muda-muda mga tugotak soba. Maula tema permisip namin. Asagiat pagkariat da para maraso. Ibulian ni namburo namin. Lasusong pa sa atong namin, si pa sa atong namin na rin tuyan ako namin. Badamang musik na upartusin. Jabatan yang terakhir, dapat memahami aroma.
Jadi nasori madi kita. Sepuluh jari-jari sepuluh jari sekali. Untuk masuk hari Tuhanmu. Nasmar hari keren, nasmar rohani Tuhanmu. Las disopa urut raja nabi pasatuna Tuhanmu. Ima percaparan nagulangi. Nasmar hari keren, nasmar rohani Tuhanmu. Majalah satu lima raja nabi. Gabi Bang Guru. Apa nami? Kami amat kami. Baik apa yang masuk pak? Tuhan tadi belum kami. Baik kamu mah berkorupsi. Bendaman kontak studio das penularan na kuasa. Kami amat kami. Naga pala di bahasa Tikyon. Tuluma dalam kita yang naga kamang baru. Alai panggilan naga keraga namang baru. Molo tung nahurang. Rari do kami raga ni hula-hula muna. Pasahaton siap kami bapahan. So ini mau pasatay matuhan muna na babad. Muna marganabat na siya panayaran. Tuluma si pasaton nami tu hamuna yarakon nami. So ini mapatongan siya kami. Jadi so ini dote. Asa bintang na begitu na topo na surat takas manigalo di perbatua. Di pudian di imoto namin ako sa armatua. Yang kanak tubuh na muna mang anak rilis do bortoro. Takas may dawang muna sahat tuna sa armatua. Asa gajang may natyang ni rumah, ugajang may natyang ni soko. Luma gajang. Humur ni imoto namin ako sa armatua. Puhamuna sa luhur na ako na poso, ugajang amma tuwak katik niyan rong umur muna. Teraga ni mang boro takas jodi sonwan. Di batok kamu mau minamora. Aso pasak kami dari letak nami. Anok keuhuki hadat teraga ni mang boro hata pasu-pasu. Gabi yang bro. Amang permusik nami. Kami amat kami. Asa siya juri na mula-mula tu siya juri mula toba. Asa benta mang malihani kodang mula-mula. Las paruma tu kodang toba. Bola kembali hamu nak mang permusik nami halanaw mga yan na mahami. Hima di na lahat kedalan itang nami tu baru nami do tira nami lah tu paut tu nami. Asa baik kamu amang goldang lihat yang jatuh lihat panggabian lihat perorasan.
Di mana ni hasutan belum kami bilang parni di bawah nama. Baik kamu bang nahu partu sih. Yang lama kami menaukan sila jadi hula-hula kami. Kadang na naupar kusi.
masahat batu botian. Nu masahat tu pasat kami galan itengang nami. Sahak mahamuna salu na raja namang guru nami. Horas dala gabian. Amang permusik nami. Asa tina umina at tiyo bina itu panuhatan. Beda mang madihami kontak si tiyo nas panunu atu kontak kasahatan.